Хьажал шу бӀеннашкахь, эзарнашкахь а керста нахана балха доьлхуш ду шу. Иза ширк ду, и муртадалла ду иза. Амма бӀеннашкахь, эзарнашкахь шу шарӀ дӀахӀоттош хӀунда дац шу? Ас со бохуш ма ву шу хӀора. Хьайна цхьа вон хӀума аьлча, летар а волуш, новкъа догӀу долуш, хьайх бӀа боьгӀуш ма ву хьо. Шу бӀеннашкахь а ду, эзарнашкахь а ду. ШарӀ дӀахӀоттош хӀунда дац шу, керстанийн хьукам дӀахӀоттош хӀунда ду шу? Шу оццул чӀогӀа далахь, шу оццул майра далахь, шу оццул нийса далахь. ШарӀ дуй аша дӀахӀоттош дерг, дац те? Аша дӀахӀоттош дерг хӀун ду хьовсийша? Керстанех чу веана волу керстагийн хьукам ду ахь дӀахӀоттош дерг. И ду и хӀокху аятан маьӀна. «إذا دعي الله وحده كفرتم». АллахӀан шарӀ дӀахӀоттаде, АллахӀан муьтӀахь хила аьлча, «كفرتم», дуьхьал довлу шу. Вайн тӀе хан ма еара, шарӀ дӀахӀоттадо аьлла. Мел аравелира? Маса эзар аравелира и шарӀ дӀахӀотто? Маса эзар вара шарӀ дӀахӀоттош вай бусалба пачхьалкх хуьлучу хенахь? Маса эзар вара? Тахана маса эзар ву? Селхана маса эзар вара вай бусалба пачхьалкх дӀахӀотточу хенахь? Маса эзар вара и бусалба пачхьалкх дӀахӀотто араваьлла, велла а, висна а? Тахана керстанийн хьукам дӀахӀоттош маса эзар ву? Хьажа а, меттахь гучудолу хӀокху аято боху. И жоьжахати чохь болчу наха боху: «ربنا, хӀай тхан Дела, أمتنا اثنتين, шозза тхо дайира ахь, وأحييتنا اثنتين, шозза тхо денди ахь. فاعترفنا بذنوبنا, тхайн къиношна къера хили тхо. فهل إلى خروج من سبيل, хӀинца тхо арадовла, хӀокху гӀуллакхах арадовла цхьа а агӀо буй?» боху цара. Дала боху цаьрга: «ذلكم, шу цу чохь хилар хӀун ду хаьий шуна? Цу жоьжахати чохь шу хилар хӀун ду хаьий шуна?» боху эхартан дийнахь. «إذا دعي الله وحده كفرتم». И АллахӀ цхьаъ варе шу кхайкхича, АллахӀ Деле кхайкха, АллахӀ Далла тӀе товжа, ширк дӀадаккха, тӀагӀут дӀадаккха, шарӀ дӀахӀоттаде, Делан некъа тӀехь къахьега аьлла шу кхайкхича, «كفرتم», дуьхьал довлура шу. «وإن يشرك به تؤمنوا». Амма цуьнца накъост вечу хенахь теша шу. Аьлча, шарӀ дӀахӀоттадо вай аьлча, ара ца довлу шу. Амма тӀагӀут дӀахӀотточу хенахь, асий-сой бохуша, тӀаьхьий-хьалхий хуьттуша, эзаршкахь дӀахӀиттина ду шу. «فالحكم لله العلي الكبير». Цундела таханлерчу дийнахь долу и хьукам дарий, хӀинца ша дийр ду боху АллахӀ Дала эхартан дийнахь. Ша лекха а волуш волу, воккха а волуш волу. Цундела кху аято хӀун гойту аьлча, хӀара аят массо а хенахь ду. Керстаналла дан нах кийча хуьлу, АллахӀ цхьаъ ван нах кийча ца хуьлу. Шайн хьекъалца ойланаш еш, чӀогӀа дӀахуьттуш. «ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين», боху Дала кхечанхьа. Хьуна гича и керста нах хьабалийна, и мушрик, и кафир, и муртад, и мунафикъ, хьуна уьш хьабалийна гича, жоьжахати чу кхесса. Цара эр ду шайн дакъаза довлар. И АллахӀан, шайн Делан аяташ харцдина ма хила делира шаьш, ийман диллина хилла хир делира шаьш. «بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون». Муххале а хьалха шаьш къуьйлуш хилларг, лечкъош хилларг гучудаьлла церан, боху Дала. Юханехьа ша уьш дуьнен чу бахийтича а, «لعادوا لما نهوا عنه». Хьалха шайга ма де аьлла хилла долу ширкал, керстанал, мунапикъал, муртадал хьалха санна дӀалелийна хир дара цара, цхьа а бух бевлла хир а бацара уьш, боху АллахӀ Дала. Цхьа а севцур бацара уьш. Аьлча хьалха лелийнарг лелор дара цара юха а, боху АллахӀ Дала. «وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل», боху Дала кхечанхьа. Цара мохь хьоькхур бу цу жоьжахатан чохь, Ӏазап чӀогӀа долуш. Тхан Дела, арадахахьа тхо хӀокху чуьра, юханехьа дуьнен чу дахийтахьа, дика Ӏамал йийр яра оха хьалха ца йина хилла йолу. «أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير», боху тӀаккха Дала царна жоп луш. Ткъа ша дуьнен чохь даха ца дахийтира шу, шуна дага а ца даийтира хӀара хӀума? Вай дӀакхача воза мила ву? Массарна а дӀахууш ду иза. Массарна дӀахууш ду бусалба хила везар. АллахӀ Дела воцчуьнга ма кхайкха, АллахӀ Дела воцчуьнга ма деха, АллахӀ Дела воцчунна тӀе ма товжа, АллахӀ Дела воцчуьнга орца ма деха, АллахӀ Дела воцчун хьукам ма леладе бохуша, дӀадуьйцуш ду и дийнахь, буса. ЛадугӀуш дац. Керстанан балха ма гӀо, шарӀ дӀахӀоттае, керстанийн тӀагӀутах дӀахада бохуш дийнахь, буса дуьйцуш ду иза. ЛадугӀуш дац. Хезаш ду, амма тӀелоцуш дац, къобалдеш дац. Цундела: «فذوقوا فما للظالمين من نصير», боху Дала. Хьаэца Ӏазаб, зуламхошна цхьаллиг цхьа гӀо дац, боху Дала. Зуламхой муьлш бу? Ширк динарш бу, керстанал динарш бу, царна цхьаллиг цхьа гӀо дац хир долуш. Цундела кхечанхьа боху Дала иштта: «ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون». ХӀай тхан Дела, арадахьа шаьш цу жоьжахати чуьра, эр ду цара. Амма юха Ӏеса хир хьадахкахь, тӀаккха баккъал зуламхой хир ду хьуна шаьш. «قال اخسئوا فيها ولا تكلمون». Ихса иза жӀаьле олуш хӀума ду боху. Цундела жӀаьле олалург олуш ду цаьрга. اخسئوا, дӀасовца, жӀаьлеш. «ولا تكلمون», къамел ма де. ХӀунда аьлча шу дегнашкахь дерг хӀун ду хууш ду шена, боху Дала. «ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه». ХӀунда аьлча шу юха дуьнен чу дахийтчи, хьалхалера боьхамаш хир яра шу. Хьалхалера ширк деш, хьалхалера мунапикъалла лелош, хьалхалера муртадалла леладеш, хьалхалера керстаналла леладеш. Цхьа а хӀума хийцалур дацара шу. ХӀокху шайна хилла долу хӀуманна, шайна гина долу хӀуманаха жӀаьлина тоьхна йолу гӀаж санна дицлур дара шуна, и ца хилча санна дӀа а лелар дара шу. Кхин цкъа а лийр доцуш санна. АллахӀан Ӏилма доза доцуш ду, АллахӀан хӀун дича хӀун хир дара а хаьа, хӀун ца дича хӀун хир дацара а хаьа. Хилларг дерг, хиндерг хаьа. Цундела АллахӀ Дала шена хаарх тера боху: «ولو ردوا لعادوا». Юха дуьнен чу хьабахкийтча а, дуьне-м царна да а дац схьабахка. Дуьне хӀаллакьхилла дӀадаьлла. Амма хилча а, юха кхоьллича а, юха схьабахкийтча а, хьалха санна лелийнарг лелор дара.